kethom, dak ilitum Chinthong Mondol Congress Committee pen press meet kedo-i alamthe abangke lapu helo. Ya arnisi kedamtang tarik 11 adak Langmonjhar along a-meeting alamsi non la SSG atum aphan, Tangho Pipi ne atum aphan kebe pon, hadak cheque ronji pu. An Orunodoi poisa pen meeting kedunji atum anta, inut pen 1000 pu ronji pu alam ta chepaklang labangso aphuthak nelitum hala meeting kedun atum along pen alamthe karjulong ateng ba kachini ateng ke latum kangkir klang-it, apoisa ta longle, agari bhara ta longle, lasi rat atum hangjo hanghai si, ilitum katheklong. Laso apotsi non nelitum Mondol Congress Committee ahin penta isi ningduk chepaklang nangkoklo. Menta keseng ka 1 tarik, ibinai 1 ai 2025 lai, nila kelong ya kene press meet nangka benta ba Shet Shukor, Balek Beng-ki party BJP, hakasi 1 tarik, balong meeting ha Langmonjhar. Tenghi ke Chinthong Mondol Congress Committee ngi kwak ban phla, ngi kwak ban pen-i ya ingduk nut jonggi ke MCCI. Namar ba, ke BJP, ke la Shet Shukor, ke la thok ya kepaiba. Ke la kular ya kepaiba, ba ke-ong ngin ai ha iwei chispat tangka. Bat ngin sam ya ke cheque 10,000 tangka, ya ke SHG. Bat ngin ai ke kebam kedi, bat ke kali free, ke la kular ya kepaiba. Henry, habang ijo-i ya kene report, balami nangka chinong Langmonjhar, ngi ke MCCI, Chinthong Mondol Congress Committee, ngi don ha ke ingduk nut jonggi. Tes ke BJP sorkar, ke Shet Shukor bat ke Shet Kelai kepaiba, ke le beng ya kepaiba, ke le shat thangan handu kano kano, namar ba ke kular, kajingbam jingdi rung ngin ai free, ka-um kajingbam jingdi na dong sidong ngin ai free kular, ke la kular ya kepaiba, Henry. Hakata keseng ha ka 1 tarik, bala kelong ya ka meeting ha Langmonjhar, ke le Shet Shukor, ba ke le le beng ya kepaiba, ya kepaiba, yong ke Chinthong constituency yonggi. Te ngi ke MCCI, ngi condemn, shisha ya ke, namar ba, ke la le thok ke le Shet Shukor, hadu kata kata ya kepaiba, ke la le beng. Kepaiba ke le shat thangan. Ke la poijing hadu, sipho 1 baje apor mit, kano kepaiba ke shem jing-e kata apor. Ke kular na mata kali ru, wat kuslai ka kali ngin ai free, Henry, ke driver barok ke la block ya ka kali, namar ba kimyo ya kata ka charge yong ka kali. Te nga condemn shisha ya ke BJP sorkar ba ke la phone bor, ke la kular, ya ke SHG, ICDS, Orunodoi barok ke-ong, ladak phim but, ladak phim chim menta kane ke meeting, phimyo ya kata ka loan, phimyo ya kata ka scheme ai ru, ba ke la ong, ke la kular kok da, ke la pinteng ya kepaiba. Henry, hakane ke apor, katkum kejingkular jongki, menta ke la len ya kejingkular jongki. Te namar kata, menta keseng ha ka 1 tarik, 1 2025 lai, nga kerpat siang ba, ya ke Khasi Pnar yonggi, kebadon hapo ka Karbi Anglong. To ino ya ka party BJP, batok hlat no na ka party BJP. To phet no, kum beteng na upseng. Ngin hakane ke apor, ngi hap ban jasno, ngi hap ban jarap no ya ka party Congress. Namar ba, ka party BJP, umde ka party kababha, ka party BJP, kadei ka party kabasniu na ka menta jonggi. Henry ha kane ke apor ngi le-i ya ka proof. Ha ka 1 tarik, ka-e ba ke le, ka-e ba ke kethau, na ka menta kepaiba. Te namar kata, ya ke Khasi Khara, Khasi Pnar, Pradok Prasnam yonga, kebadon hapo ka Chinthong constituency, kebadon hapo ka Amreng constituency, kebadon hapo ka Socheng Danta constituency, kebadon hapo ka Socheng constituency, ke Khasi Pnar yonga nga kerpat siang ba, da hapo ka donut yonga, da ka khuit sim yonga. To ino ya ka party BJP, bat pin jarap no, ngin jasno lang no ya ka Congress. Te hakane ke apor, tangta ngi la khot yo press meet, ngi siok men sibun man ai khublei ya iru, namar ba ula poi, ban chim menta hakane ka press meet, ban ngi ke MCCI, katkum ba ngi la khot ngi kwak ban phla ya kane. Te kepaiba barok, nga sai sisen kerpat ya phi, to ino to khlak na ka party BJP, ngin jasno, ngin jarap, ngin ai bor no, ya ka Congress party kane ke apor. Khublei sibun, shai yarmu, ya phi kepaiba, kebachim, kebapek, ya kane ka press meet jonggi, ke Chinthong Mondol Congress Committee, khublei sibun. Mondol Congress Committee ahin pen, isi press meet kipiji pu, a press atum aphan chohanglo, lapen alanglitum ta nelitum adung vanglo, alanglitum kevang kachipedu pu ta ning aklong pen kardom pilo, kardom, lapen kelangji chin, la Karbi Anglong arat aphan ta, laso press meet nangkelangdun akorte atum an aphan ta ning aklong pen kardom chopilo. Lasi nelitum press meet kichipi nangkok alamthe abangke arnisi tarik 11 arni Langhonjar along Unity Victory Rally pu BJP atum kapado ahut ongdung Chinthong arat kachetongdun, haladak Congress akorte angjir atum ta do-ikok apotsi nelitum kachijinso pensi pini nelitum lam paklanglo. Athema a self help group tin aphan kapedet isi a self help group pen 10,000 a-cheque nangronpo, nanglitum nangdun pen noi pura. Halaso a self help group arong tin kacheseng, haladak Congress abang hu bangke atum ta do, lapen BJP atum det kali, arong tin ta irong along pen self help group kethom, phli, pho lason self help group kacheseng do. Haladak BJP Congress si pupe si self help group along ke Congress abangphu bangphi atum ta dopik. Amat laso arni hala public aphan ta hangponlo, komatma nangkedunji atum an abangphu bangphi atum aphan ta sika pharo isi si hadak ok an nangpacho alang, lapuson bei ponsi a meeting ongdung arat pachetonglo, penang an arat pa armu pachetonglo. Halaso arni gari abhara ta pipedet amat meeting pradet aphi ta gari atum ta bhara nangpipe te nelitum kedamde pura pachington-o. Amat ajo baji nerkep, baji sirkep apor ansi latum kacheprak. Lasi Chinthong a Congress akorte ingjir atum ta hadak kachetongdun do-o, halatum kangsam kangchir aduk kedo alanglitum laso kachinek apot nelitum Chinthong Mondol Congress ahin pen ning aklong pen ningduklo, lapen alanglitum kachoklemdet a BJP asong aphan nelitum sodak pen pinrem pon-iklo. Athema nanglitum kom se kom ok an le pipe seta gari abhara le pidapprang pu asonte lahei arat adet atum abang methang methang ahem chevang long dapprangji apotlo. Gari abhara anta pi-un-e si agari pangrum pon aret amat haladak koi-olo, kangsam apor, kechum kangsam kangchir kalang-it, Chinthong arat atum pini aduk kedo ajoine nelitum ningdukpiklo. Lasi kevangji aphong sitame alanglitum lason ke nelitum Chinthong arat aso aphan chenek nedet asonte nanglitum ason ason a development keron kangji kali, kangchir kalang-it, lang anta pi-un-e, inut ruling, isi ruling sorkar pule kejun alang anta dorphlup lahei rat aphan pi-un-e ra nanglitum kachinek thurong abangke nelitum ahin pen ke Chinthong Mondol Congress Committee ahin pen nanglitum aphan nang condemn iklo. Lasi nelitum pini ladak nelitum ahem arlo press meet nanglitum aphan, rat aphan paklang ik nangkoklo. Lasi non alangli ahin secretary ahin pen ta Khasi alam pen Khasi akorte alo atum aphan kapachini aphan si neli to nangkepai pu pon ik tha.